Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pujoe kepada Allah, rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Ayyuhan nas, ifsyu salama, wa at'imut ta'ama, wa sallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannah." Nyan oleh sahabat Rasulullah na geudeungoe bak Rasulullah geukheun, "Ayyuhan nas, wahai manusia, ifsyu salam, peumasyhu lé gata saleuem, wa at'imut ta'am, bri makanan lé gata keupada manusia, wa sallu bil lail, dan taseumayang lé gata bak watée malam, wan nasu niyam, seudangkan manusia-manusia laén bandum teungeut. Niscaya kheun Nabi, tadkhulul jannah, gata akan tamong syeuruga singoh." Nya, kiban maksud hadis nyan? Maksud hadis sebagaimana Nabi na kheun bak hadis laén, "Inna fil jannati ghurafan min alwanin kulliha," bahwa dalam syeuruga na saboh kamar. Kamar nyan nyang geupeugét oleh Allah beurmacam warna-warni. Macam warna nyang dibeudôh bak kamar nyan. Yura zahiruha min batiniha. Tadong di dalam leumah u luwa, wa batinuha min zahiriha. Tadong di luwa pih leumah u dalam. Nyan dum seumeulhôh, göt that rupanya kama nyan. Fiha minan na'im, dalam kama nyan na nikmat-nikmat, ma la aina ra'at, barang nyang hantom peureunah mata dikalon, wala udhuna sami'at, hantom peureunah geurunyueng na dideungoe, wala khatara ala qalbil basyar, dan pih hana meuteugurih lam até manusia. Nyan ban nikmat lam kama nyan. Hantom takalon ngon mata, hantom tadeungoe na ureuëng peugah, dan meuteubayang bak até pih hana bak kama nyan. Watée geupeugah lé Nabi bak sahabat meunan, qalu, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, liman tilkal ghuraf?" Ya Rasulullah, soe teuma teungoh meuteumeung tamong lam kama nyan? Keu soe kama nyan akan meutamong? Qala, kheun Nabi, "Liman afsyas salam." Bagi ureuëng nyang jitem peumasyhu saleuem. Wa at'ama ta'am, ureuëng nyang tem bri makanan keu gob. Wa adama siyam, dan ureuëng nyang teutab dalam puasa. Wa shalla bil lail, dan seumbahyang bak watée malam. Wan nasu niyam, seudangkan manusia laén bandum teungeut. Nyan ureuëng nyan kheun Nabi meuteumeung tamong kama nyang hantom meutadeungoe, hantom meutakalon, hantom meuteubayang bak até nikmat lam syeuruga nyan. Nyan ureuëng nyan. Lalu watée peugah Nabi meunan, qulna, kamoe kheun, "Wa man yutiqu dzalik?" Teuma soe nyang ék mampu lagée nyan ibadat jih, ya Rasulullah? Lagée han mampu nyan. Ureuëng peumasyhu saleuem, ureuëng bri makanan keu gob, ureuëng teutab puasa, dan sabe geuseumayang malam, seudangkan manusia teungeut dum nyan. Nyan, ya Rasulullah, Lagée hana ureuëng mampu lagée nyan ibadat. Lagée han teumé meuteurôh nyang kama nyan. Lalu geujaweueb lé Rasulullah, "Sa'akhbirukum an dzalik." Nyoe akan lôn ceurita bak gata bandum nibak deumikian. Kiban meukeusut peumasyhu saleuem. Kiban meukeusut masyhu saleuem keu Nabi. Meukeusut peumasyhu saleuem, "Man laqiya akhahu wa sallama alaih faqad afsya salam." Barang sigasoe meurumpok sama-sama saudara se-Islam. Ban meurumpok sama-sama saudara Islam, wa sallama alaih, lalu awai gobnyan bri saleuem. Bék geupreh saleuem gob. Awai gobnyan bri saleuem. Faqad afsya salam, maka sunggoh ureuëng nyan keu Nabi ka peumasyhu saleuem. Berarti hana geupreh saleuem gob, ata meurumpok, awai gobnyan bri saleuem. Nyang geukheun keu Nabi, ureuëng peumasyhu saleuem. Óh lheueh nyan nyang bri makanan bunoe, peue meukeusut bunoe khanduri sabe? Meukeusut bri makanan keu gob, "Wa man at'ama ahlahu wa iyalahu min at-ta'am hatta yusybi'ahum faqad at'ama ta'am." Ya, barang sigasoe keu Nabi, ka geutem bri makanan keu inong droe dan keu keuluwarga droe makanan seuhingga beu-ék troh awaknyan mandum. Nyan keuh ureuëng nyan keu Nabi ka ureuëng bri makanan keu gob. Rupanya kon meukeusut khanduri jak sie kaméng tiep uroe. Rupanya tabri bu keu inong, tabri bu keu aneuëk, seuhingga troh, nyan keuh keu ureuëng bri makanan keu Nabi. Kon jak khanduri tiep-tiep uroe, ureuëng lam rumoh droe mantong. Óh lheueh nyan, "Wa man shama Ramadan wa sittan min Syawal faqad adama siyam." Meunan cit keu Nabi meukeusut ureuëng teutab puasa, ureuëng nyang tem puasa Ramadan 30 uroe takheun, wa sittan min Syawal. Óh lheueh nyan puasa 6 uroe buleuen Syawal. Nah, kareuna lheueh Ramadan singoh, sunat nyoe puasa kheun 6 Syawal. Nah, lheueh puasa Ramadan, geupuasa 6 uroe buleuen Syawal, nyan keuh ureuëng nyan ureuëng peuteutab puasa, seolah-olah ka puasa sithon, kareuna siuroe bandengan 10. Jadi, sibuleuen bunoe bandengan 10 buleuen. Tinggai 2 buleuen teuk, puasa teuk 6 uroe teuk. Ha, 6 uroe teuk puasa, ha, siuroe 10 takheun. Ha, 6 uroe ka 2 buleuen teuk. Jadi, nyoe keuh kheun ureuëng puasa sithon. Ha, lheueh puasa Ramadan sibuleuen, puasa 6 Syawal, nyoe keuh kheun Nabi ureuëng ka puasa sithon. Óh lheueh nyan barang sigasoe diseumayang Isya, Isya akhé. Kon Maghrib, seumayang Isya, keumudian seumayang Suboh beuseurta jamaah. Ya, seumayang Isya, seumayang Suboh beuseurta jamaah, nyan keuh ureuëng nyan kheun Nabi ka seumayang malam. Ya, rupanya kon meukeusut seumayang malam tu seumayang sunat hana piôh-piôh. Isya berjamaah, Suboh berjamaah. Nyan kheun Nabi, ureuëng nyan ka diseumayang malam. Wan nasu niyam, teuma manusia teungeut, toh meukeusut teungeut nyan kheun Nabi, wa hum Yahudi, nyang teungeut Yahudi. Yahudi watée Isya, watée Suboh teungeut. Wan Nasara, Nasrani, wal Majusi, nyan awaknyan teungeut. Tanyoe seumayang Isya jamaah awaknyan teungeut, seumayang Suboh jamaah awaknyan teungeut. Nyan keuh ureuëng nyan kheun Nabi meuteumeung syeuruga nyang hantom geukalon ngon mata, hantom geudeungoe ngon geulinyueng, hantom teuseurih bak até. Watée nyoe kheun lé sahabat, meunyoe meunan Rasulullah, meunyoe lagée nyan, lagée ka sanggob teuma kamoe. Nya, berarti ban meurumpok ureuëng bri saleuem laju, bri makanan keu inong keu aneuëk, keumudian puasa Ramadan tamah 6 Syawal, óh lheueh Isya berjamaah, Suboh berjamaah, nyan meunyoe meunan kamoe ka sanggob teuma, ya Rasulullah. Jadi, sehingga sahabat nyoe pike keu toh ék meuteumé nyan. Ya, nyoe dum takheun keuleubihan nyang geubri ulée Allah lewat ibadat geutanyoe. Ya, padahai takalon ibadat nyan hana brat. Ya, tapi geujok balasan lé Allah, ya, ék hantom takalon ngon mata. Hantom tadeungoe ngon geulinyueng, meuteubayang bak até that. Bahkan na dalam syeuruga singoh peukan. Peukan. Peukan nyan tapi hana jual beuli. Hana meukat-meukat. Nah, dan nyan jak lam peukan nyang tanyoe cok-cok mantong. Peue peureulée bajée, peureulée ija cok-cok mantong. Pakon? Lantaran ka lheueh yum jih takeubah ibadat masa lam donya. Peue nyang peureulée? Ha, cok-cok mantong lam peukan nyan hana bloe-bloe lé. Peue-peue nyang meuheuet geutanyoe. Ha, padahai takira padum na ibadat geutanyoe lam donya, teungoh jak lé u peukan tiep Jumaat tiga. Nyang bloe barang cukup le-le, hana bayeue péng. Ha, cok-cok mantong, nyoe dum nikmat teungoh lam syeuruga nyang geubri lé Allah deungon lewat ibadat geutanyoe. Keumudian keulebihan tarawih teuh malam nyoe, malam nyang ke-11 Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih malam nyang ke-11 akan teubiet singoh nibak donya gobnyan watée meuninggai singoh lagée uroe ban lahé daripada pruet mak. Ha, tapi desya-desya ubit nyang meunyangkot ngon Allah. Meunyoe desya meunyangkot ngon manusia, nyoe payah lagée meuáh bak manusia. Tapi desya meunyangkot ngon Allah, geupeutampoh desya lé Allah ngon lewat tarawih malam nyoe, malam 11 Ramadhan. Keumudian malam singoh, malam 12 Ramadhan, ureuëng tarawih malam 12, singoh bak watée uroe kiamat, watée blang pada masya gobnyan, wa wajhuhu, muka gobnyan kal qamari lailatal badri, lagée buleuen malam 14. Nyan ureuëng tarawih malam singoh. Jadi meublak-blak cahya muka tanyoe lagée buleuen malam 14, keulebihan tarawih malam 12 malam singoh. Keumudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe beujumlah 1.245.000. 1.245.000, seureuta na DU seumén saboh. Ha, daripada seudeukah hamba Allah, na DU seumén saboh, ha, nyang malam baroe, nyang seudeukah ikhlas geutanyoe. Keumudian, jumlah seudeukah ikhlas geutanyoe dari malam 6 hingga malam 10, 6.904.000 rupiah. 6.904.000 rupiah. Dari malam phon hingga malam 10. Ha, tapeutaho bandum, dari malam phon hingga malam 10, 19.750.500 rupiah. Ha, na neuk cék bak ujong. 19.750.500 rupiah. Seumoga seudeukah ikhlas geutanyoe nyan, walaupun bacut-bacut nyang tanyoe seudeukah seulama buleuen Ramadhan, cit buleuen ganda-ganda pahala seudeukah, beujeuet keu saboh tabanas nyang geulimpah uleh Allah, akan tacok balasan singoh nyang han tasangka-sangka. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.